So, hello guys, welcome back to my YouTube channel, Rain Minlun Singson. Nabonchauvin avelin lim nahiuvin. Hiche channel a hin nasei jing bang uva interesting video tampi pi hin sem diu, hin bol bol diu hijeh hin subscribe bol lou le hung subscribe bol u hitin, chule like, share, comment ti ho chu hin bolpeh uvin lang. Tuni nikho a hin sei diu chule apps hi na phone a ipi ipi apps um ngai ham, ipi apps nei dia pha ham ti chu hin sei diu hin. Chule phone a hi apps chu aum teitei dinga pha ho chu ipi ipi ham chu tuni a hin sei diu hin. Hijeh chun subscribe bol lou le hung subscribe nabol uvin lang, bell icon hung on in nabolpeh leu chun hiche video tobang hung kisem sem nangin nang amu masapen nahi jing ding. Seitam louvin video chu nave pan tau hite. Nasei mama uvin apps ho chu nahet nom tenten diu katahsan tan, hijongle apps ho chu aboncha achencha kahin sei jou lou ding ahijeh hin. A apps ho chu hin seipeh uving kating, nanghon la hi a MB toh ahiloule screenshot kabol thu hin alim ho hung kicheh lou maithei hin. Hijongle amin ho chu kicheh thetna kimu in, chuteng le a MB ijat jat anei ham ti ho chu kicheh thetna kahin bol ding hin. Masapen in Linpus battery kiti hi nasei u hitin, Linpus battery hi battery optimizer ahin. Battery chu na charging teng le na phone chu charging jong gang intin, chuteng le apps ho jong boost abol hin ama hin. Phone battery apps optimizer a dinga ama kisuh tah hin MB jong lhomcha hin nakilah uvin lang. Aban kit na video to MP3 converter ahin, video to MP3 converter hi kimanchah dan chu ahile video ho ala nadei ahile MP3 a convert nakibol thei hin, hiche apps hi gangchel a chule MB jong lhomcha a, la chu convert, video chu MP3 a convert nakibol jing thei hin, MB jong hi 15.8 to 6 MB bou anei ahin, gangchel ahin, fast application tah hin safe ahin, safe jong safe in ahi. Aban kit na SnapTube ahin, SnapTube hi 17.49 MB bou hin, hiche jong hi YouTube ho ahiloule Vidmate ho sanga ama jong hi fast ahin, ama anopna khat chu ahile ipi website na kona hijongle videos ho nakilah nom a ahile a website na kona chu link na copy nakibol a hiche lai a hin paste nabol a, chujou teng le la kona naki download le fast download jong ahi e. Aban kit na YT Studio hi ahile 8.69 MB hin, hiche hi studio hin, YouTube ma ho hin, deisah a YouTubers ho a dinga hiche hi akhoh in, hiche a hin nalut na ahile customize, na channel chu hiche la kona nakisem phat thei, setting ho nakhel thei hi. Hiche chu apps ahin, apps a kona chu gangchel a customize setting nakibol jing thei hi ti chu. Hiche apps a hi gangchel a nakichai thei hi. Sticker.ly hi ahile 34.8 MB ahin, hiche apps hi ahile WhatsApp mang ho dinga, deisah a nang chu WhatsApp good me, WhatsApp ma meme sticker ho nadei ahile, hiche lai hiche apps hi Sticker.ly hin nakilah ahile, lai sunga meme sticker ho jat jat aumin, totna sticker ho jat jat aumin, hiche hin naki download na ahile, na download ho chu WhatsApp ma add nakibol lutna, add na kona chu mi jong send nabol thei hi. Chule nangin jong nalim ho chu sticker a nakisem a, thil nadei ding jong naga jih a, WhatsApp sticker a dinga nang lim ho nakisem thei hi, hiche la kona hi. Where Is My Train kiti hi, hiche ahile 9.93 MB apps bou ahin, hiche apps hi akisuhna khat hi, na phone Android na dinga kisuh tah khat ahin. Ajeh chu hiche analna a smart na hi ipi ham tile train lama dinga na lamlhahna dinga na, train in hoilai lai hin phah tam ti ho chu train dinmun umchan ho naseipeh thei, chule train jong book la kona ticket ho nakibol thei e ti chu hiche apps a kona nakibol thei hin, hiche apps jong hi, gangchel in MB jong lhomcha hin, chule lamlhah le train a deisah a train a vah le mi nahi ahile hiche hi nanei lou a khoh tah hin Android application a dinga hiche jong hi best khat ahi jeh a chong hi kahin lhen tha hin. Tunia dingin chan chun na katao hitin apps, phone application a dinga aphat tom cheh themkhat chu nasei tauvin. Akiman dan ho chu hetlou ahile comment nabol leu hen aban kit teng le hin sei chet diu, nahet lou lou chu hil chet peh diu ahin. Tunia dingin hichan hin na ngatao hitin. Video chu navet nom ahile like, comment, subscribe nabol le chun hin bolpeh uvin lang. Tuni nikho a dingin hichan chun na ngatao hite. Nabonchauvin kimu kit kauvin, nadamsel tauvin.